ورندوش مرحبا والنهجا ایرو از به مجاره کنول پیش بریومه مجارمه دوپل کونکتورن ورنم دست بکن بله دوپل کونکتورن چیه یعنی جوت گهانک yani هواکدگین هف یکمین entweder punkt oder bu kurmancı end bin an ya ji yan mirin yan Diyarbakır minakem bidin ich trinke entweder Kaffee oder Tee yani dibe ez ya kahve ya çay verim. Ich spreche entweder Kurdisch oder Deutsch. Ve ya az Kurdi ya Deutsch dağıvım. Ya yemin nicht nur sondern auch. Netene hemji. Minakem beden wir essen nicht nur Fleisch sondern auch Fisch. netene goşt hem jî masî dixwin. Ihr fahrt nicht nur Zürich, sondern auch Bern. Hûn diçin netene Zürich hem jî Bernê. Ya sêyemîn sowohl als auch. Çiye sowohl als auch? Hem jî. Minakem bidin sie ist sowohl freundlich als auch hilfsbereit. Dibe ew hem perhevale als auch hilfsbereit. Yani ji alîkariyê berhes dike. Sowohl ich arbeite als auch studiere. Ve ez hem dixebitim hem jî xwendekarim. Belê no cot gehanek doppel konnektoren bi vê havî bû me sê heba vegot bi dersekî din em ê dîsal pêşberî webin heke we eciband şikerema xwe me biecibînin me bişopînin. بمینم خیر و خوشی دا بخاطری ویا